got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. At nga aldaw kot adda dito'y supermarket daytoy kabsat yu. Tagatang kanumot ti gulay na kakabsat tanay na bayagon nga awan ti gulay na. Pugtuan nyo man nga rod kakabsat no anya tumununa nga tukmaan daytoy kabsat yo. No, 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 no! Siyempre, dahito'y favorite natin, best friend na kakabsat ko nga sili. Haanan nga mabiyag dahi ti kabsat yung nga awan ti sili kakabsat ko. Narwaman dahi ti buksik nakin, dahi ti kimot ng madadatan nga kanayon. Ginsapsap po lang dahi ti alagat unog ti buksik ko dahi ti sili kakabsat ko. Ay na, naging favorite damutan. Sumarno kat nagpidot nak dahi ti beans kakabsat ko ano Bagyo beans tawag dahi ti ta Pilipinas. Ta imbag lang nga ilinta kakabsat ko ta isausaw ko ti bagoong. Diet pa lang din na po dahi ti kabsat yo tanay. Awanan nay tintradaan ti baginan nay lumukmukmuk nga talagan kakabsat ko. Nag-iimas lagi ti beans kakabsat ta freskong fresko. Fresh na fresh ko naman. Kan look no niya tinasarakan tayo ti kabsat yo bunga marunggay. Wow! Unay nga ragragsak tayo ti kabsat yon. Kinmayat pay lang mo't kakabsat ko. Fresh da pay lang. Medyo natukul-tukul da lang. Mabalin pay kakabsat ko. Nabanglo pay lang ti angot na. Nagpidot na kung ti kamatis kakabsat. Agpakbet tayo man. Taadda ti bunga ti marunggay tayo. Nagpidot na kumutin kakabsat ti kabatiti. Takay kayat ko daytoy nga ilook ti pinakbet kakabsat ko. Pinakbet ti Ilocano. Pinakbet ti probinsya kakabsat. Nangalanak lang ti talo nga piraso. Tamo ti maibus na ti kabsat yo. Tasay sayang tumot lang kakabsat. Malungsot tumot lang. Pumidot nakmutin ti bunga ti parya kakabsat ko. Tahan nga kompleto ti pinakbet kakabsat no. Awan ti parya. No haan nga pumait-pait ti diguna kakabsat ko. Awan ti babasit nga parya. Kaya't ko kumadayin permi nagbabasit ng awan. Iso nga daytoyon kakabsat ko. Mabalin daytoyon doming-doming mabalin aming kakabsat. Siyempre, ti always nga present ti pinakbet. Tarong kakabsat ko, pumidot na kung maday ti violeton kakabsat ko nga nagbubukol. Nga nakakita nakpay lang ti green nga nagbubukol. Day ti kakabsat ko ti tarong ti probinsya nga talaga. Iso ay nga iso ti nalakon. Pinilik ya babasit kakabsat ko. Tamas na imas ti babasit. Aglalo no kumkumbot nga pakbutem kakabsat. Ay naunay nagimas kan kabsat. Day ti 14.99 ringgit ti may sa kilo na sa 150 to 160 pesos. At tapay na sarakak dito nga susupon sa bunga na ikakabsat ko. Kita nyo man naglulukmag. Gumatang nakpay ti sitaw kakabsat ko. Tanaimas nga ilog ti pinakbot uno lintaan lang kakabsat isaw-saw mo ti bagoong adda sili na syempre. Sob ti kabsat yon. Ore dahito lang ti ka nagkakabsat ko mabalinan. Ket syempre han ko nga palagbasan dagiti nagfe-fresh nga bunga ti saluyot wala okra kakabsat ko. Dagiti mang babas ti takanyak. Bunga saloy ti tawag mi di Cagayan Valley kakabsat ko di lugar mi. Nagpa-fresh na di kakabsat ko na imas nga ilok ti pinakbatuno isaw-saw ti bagoong manin nga kakabsat ko adda ti sili na. Matikman ang mukha kakabsat no apay nga bunga sa luyot gamin ti awag ti ayam ni. Ngandamagon yung daapong ko kakabsat ko. Kumbidot nakpay syempre ti mango kakabsat ko. Tahampay nga naloom na imas nga isaw-saw ti bagbuong day ti kakabsat ko. Syempre pinilit day ti mas dakdakkel. Yung 5.99 ringgit ti may sa kilo kakabsat ko. Pumidot tayo pa ti karabasa kakabsat ko. Tanaimas na ito'y. Bagas ti kamutik kakabsat ko. Tanaimas da ito nga ilook ti pinakbot kakabsat. Sumam-isamit no kati digula kakabsat ko. Try nyo. Laso na kakabsat ko. Tanaibus di laso na ako. Amuyo mo tayo ti kapsat yung naglaingag sa ti laso na. Da ito syempre asawa ti laso na. Bawang kakabsat ko. Pinagbabayadan din kakabsat ko. Una yun nga lungkot dahi ti itsura ti kabsat yun. Kinmadandanagan si kayo. Tabaka damdaman ang ina dahi ti bayadan na katawa ti pagbayad na kakabsat ko. Impag ko man mabalin nga utangan. Ay nga, amot nga mabalin kakabsat ko. Imbag lakit din kakabsat ko. Tasakto lang mo't gaya.
Anya, paunay nga na bang aram, dahi ti karirik na dahi ti kabsat yun. Sa wakas, nalpas mo't lang yung kakabsat. Hintayon, agawid tayo yung kakabsat ko. Tamapan tayo maninin, agluton nga kabsat ko. Itira tayo maninin kakabsat. Ikang makamot tayo manin.